Junta, building better Africa. Ndivese nimoni mwasoka bwanji muli pati mukuendera pati. Ndakutengira ninso kuimba kumene nkwasaponya. Okuza sikiva ngoma inalijede wakonde tinamona nzukulu wanga pangani kola kuya masana Inu mwasoka bwanji muli pati mukuendera pati. ufa mtego Muli ndine Katundu na Manda pa radio lomwe munyanane. ananduza ankoro Musatalikire ya ndangoti ndupase nimoni kuti mwasoka bwanji. kunika komwe kwa Nthawi zina balenu kumamuyamika Mulungu ena ali kuchipatala. kwaje makawa Usiku wangu othawa ena sanagone ya. kufuna ni kwambiri Inu ngati mwakala kasuka pamphasapo mumuuze Mulungu kuti ambuye zikomo. kai ngaveka bila la kwajani kufika kuje Ena siyabedi yabwino kwambiri pano ndikuyankhula pano agona kuchipatala. makawa kangolira Muyamikeni ambuye. Ionai akangolira ikozi amayo semakawa mwandita na mama Zonse zimafika nikuchokera pompano pa radio lomwe ife tikungoti amen Mulungu watizusa. kungolira Mukamva mawu chonche muzidziwa kuti Mulungu watizusa. opeza mukungolira olifuto ndijani Ndipereke moni kwa Chikondi Majiga Plaza muli bwanji. Mwasoka bwanji. ikono ni mwendo wanga upa nalasiya kukwira njito Dr. Sawa muli bwanji bwana ndupase moni. kula ni matenda asili ya sifa chikamwini pamwenda patirapa anipondeza kasipa nonufu omwendirira ine iririra na wanga Yohane Pongwe Plaza muli bwanji. zamaleni dani Time nema bwana muli bwanji. Mwazuka bwanji muli pati mukuendera pati. Mr. Flama muli bwanji. Blessings malinga moyeni muli bwanji. Ndopase moni kuchera kwa mama wawo. Mama wabwino uwu kukoneka kuti kunja kukuli zuwa kwambiri. Sindi kuzuwa kwanuko kwa chabwanji. Kwa chabwanji kwanuko zuwa lili pati. Kwanuko zuwa laoneka. Aife kuno ndiye zuwa la ilo zuwa ilo. Tikuithamanga pano kuthamangira muzinchito. Kuthamangira kukasaka kuti kodi anaja chani. kuzunguza mukupena Paja nthawi yakumasana kuti makhani ma program andale. izipano abale wanga Mama wanga tuno nimangokonda ngokambapo za Nyamata ja Hastings Kajomba. Kuchokeranso konkuja Mangunda Khonjeni constituency. pena izimene Pano pandezi kuchita kuonekeratu kuti anthu akhonjeni akuya kwambiri. pano abale wanga Inu anthu akhonjeni akuya kwambiri. Muli bwanji Mr. Manati ndikupase moni pa Khonjeni. wanga kukuku kufaine mulangira maroza ndikumandi chitatipo Robert Chiro bwana muli bwanji. ndine nditumbale wa Adadi abwera Blaza Musa ndikupase niso moni. kufaine mulangira maroza ndikumandi chitatipomwe Ena atasokoneza ma primary bambo atasokoneza ma primary. akwaire Anthu akhonjeni akuya kwambiri. ni mwendo komazoza Mwazuka bwanji mukuendera pati ndipase moni amfumu abeula. kulira kumbache makawa semakawa mandita na mabwera ndokutira Amfumu amandindi muli bwanji. atandilonjere mitani Akukhomerera anitu akukhomerera na matiki. kungolira Mwavinisi akamwire. ndijani asaponya mafuta Muli bwanji ati kapichi. Muli bwanji ndipase moni. ni mwendo wanga upanalasiya kukwira njito Akodi ine ndi mwana wa momuno. ndilakula Muli bwanji nonse apa pamakaladi. Osadandaula mpaseni support amene mpaseni support Kajomba. Anti Cecilia muli bwanji. Anti Mere muli bwanji. Anti Rufi muli bwanji. Anti Ruse muli bwanji. Anti Jennifer ndipase ni somoni. Nanga enu Anti Mere muli bwanji. Nanga enu Natasha muli bwanji ndipase ni moni. Komanso ndimakunyadira nonse amene mapezeka pa group yathu chokondedwa group ya radio lomwe 2. Chachikulu nkumangofunikira kupasana ulemu.
Mwachoka ine simu kundiziwa. Umanyoza bambo oti munthu oti akanakhoza kuthandiza. Kumamunyoza munthu amene akana kuthandiza. Kuimba kwa saphonyo. Akuti waulesi asaje nchifukwa chani mukumukokera munthu amene oti kuderalo anthu sakumufuna. Ku constituency ku anthu asankha wawo amene akumufuna nchifukwa chani inu mukumukokera. Kupusa kupepera kumbwambwana. Akatundu bambo pa radio lomwe ife tili pano. Wauza anthu akukhonjeni kuti osagiva ya. Tentipite chisogolo tikamvinise kuchiduguli. Kuchipinda bambo kuchiduguli. Mbozi yawoyo kuno kwa anthu akonda basi Hastings Kajombe. Kuplanta yaso chimodzimodzi ndikhalaso ndili kumene kuplanta yako. Mwasankha munthu akusankhirani munthu oti inu simukumufuna. Tiye ndikaonesane nawo kuchiduguli. Chipinda cha chiduguli. Asesa kudambwe ayiwala kulinyau. Mutimva kuwawa kwambiri pa radio lomwe Mr. Matiki. Ndi akaza nochuluka mwakwatiraji. Ayi inu mwazuka bwanji. Ndipereke moni kwa Brother Salo. Muli bwanji bwana. DJ Kaware ya muli bwanji. Tenti wauze anthu tofuna kuchita. Nyani wa mphongo muli bwanji. Ndima kunyadirani abwana. Frenzo njanji muli bwanji nipaseni moni bwana DJ. Tenti wauze anthu zofuna kuchita kuti pa 16 September pano anthu akhala kwavotera anthu. Sono ndikunena ndala. Osati azikavotera manyaka ya. Ine sine bachala. Koma inu mwazuka bwanji. Ine ndine okwatira. Ndikujesa nkazi ndi mwana. DJ Lufeo wa Lufeo muli bwanji bwana. Kumva kutuka kala. Ukumanena zambiri. Saidi boy dola zake. Amanyengera mahulu. Pamwamba papirira mulanje. Inu. Ulenjo mazima. Anima kunyadira ni kwambira bwana. Nyani wa mphongo. Ukafuna kupanga mbili. Pastor Shumba muli bwanji. Ukafuna kupanga mbili we. DJ amene wazunguza maubongo ambiri muli bwanji ndikupaseni moni. Komano ukwate basi. Upepe na malenga. Brother Ntanyiwa. Mwazunguza tumutu ayi musipi. Saku kufunani Ntanyiwa ya. Kupanga mbili we. Ukafuna kupanga mbili we. DJ Max muli bwanji. Nkhani tenti walimbikise ma MP onse amene akhomereredwa. Mashado MP onse amene akhomereredwa. Osadanda tili pano efamu nyanane. Pa radio lomo. Watu chomola antali akuba. Amalawi sanjesi zata. Ine ndazionadi. Amalawi sanjesi zata. Ine ndazionadi. Andu wakundiamba. Ine ndisana lakwe. Nsanjesi zata pano pa Malawi ya. Okuba alipobe. Nalakwe. Kumatu ndikuuseni. Kufasa siku pepera. Atana ndifeyo. So, ndi makala ndasunga upandu. Umasimuziwa. Muzane. Mukama pangaza ine. Program ndiye kenti imene yoti niyo mwazuka bwanji muli pati mukuendera pati.
Ndipereke moni kwa Mr. Nguluwe kwa Beula Kutyolo. Muli bwanja Mr. Nguluwe. Samalimba na ndinde. Ndipereke moni kwa Aterala na Maria muli bwanja. Wanganzeru. Amalimba na ndinde. Ndipereke nsomoni so kwa Mr. Mpizo muli bwanja. Wakangokala. Hadi Saidi boy. Nyimbo zake ndizakumuwa. Mr. Nantibule pa makoka muli bwanja. Kuteka iwalira. Anapemba remiki sikuno. Tiye niti wakumbuse. Uopanga iwale. Wajatu jinyama koko. Soma iwala. Njiri pano inokupasani programu wake mene mwenzu kwa bwanje. Muli pati. Mukuendera pati. Ukafuna kupanga mbiliwe. Sipochukila. Ipangeso choncho inu. Imada. Hari pompo. Ukamfuse Matiki anatenga matenda kubaa. Ata anamiza akaza chekuti ati afuna kamwemo. Matiki constituency governor anatenga kwa mabomu. Ukamfuse Matiki kuna Mfukwe. Kumakana kupita kuchipatala. Matiki hata pasidwa matenda kuna Mfukwe. Koma iya. Muli bwanji muli pati mukuendera. Constituency governor wachipani cha DPP Matiki ananyamula matenda bambo. Atapita muluchenzi. Atampeza hule bambo chindoko chirito. Ninkhwiru anangofikira kulowa. Amunanga maliro ndirira ine ndirira na wangawa. Ndipoteka ndichinena. Chinena inechi. Ndipweteka ndichinena inechi. Mr. Vakande muli bwanji. Ndipoteka ndiyapa. Inu Mr. Mamati Khonjeni wani muli bwanji lupa ceremony bwana. Amunanga ichipongwe. Ndirira cheketetwa. Amunanga uni mwano. Achidote kwa Ndombole muli bwanji achidote. Kani ndiya Hastings kajombatu basi. Matiki otenga zindoko zizonono ata khomere. Ati cholinga choti ndizi ndoko zake zinatenga iyezo eneka azimpasa bendera lama. Azigula kanyinya wankhumba azitafuna. Wazuka bwanji. Ndipongwe kunditenga kunyumba kufika kuno kunditengera madera. Amunanga inu. Muntu wakazi sikisi kumampasa constituency governor. Ndipongwe kunditenga kunyumba ndiri wa bwino. Ine ndi kutengesa zeni tukakhala Matiki ine ndi kutengesa zeni. Amunanga. Wamatenda ongopereka matenda mwazi maiba. Matenda matenga. Ukati unyengelisani yakulu kumangolusegula pena pali ponse. Unali bwino inuyo. Koma chitemo chopita kuba. Mwazuka bwanji nupaseni moni pa radio lomwe 1. Mukanena mukufuna mukangolawa. Mwachulusapo sozi bwana atu pa radio 1 pa. Mwachulusapo zibwana kwa ba. Kwa matenda. Taona ni mwetengepo matenda amunanga. Tikutulusapo ni sopano. Pa radio lomwe 1 pa tikutulusapo ni apa. Mwanyanya zibwana kwa mbili. Kwa bwino tisalepo ndi anthu okwana mwina 800 koma anu mwachulukapo kwa basi. Anthu 1000 chakuti koma mukupangapo zibwana kwa basi. Tikuthamangisapo ntipeze manyowani mwina ena inu mwakhazikikapo. Amunanga maliro ndirira ine ndirira na wangawa. Ndipoteka ndichinena. Chinena inechi. Nanga bwanji mutayamba inokufa. Amunanga pandipoteka ndiyapa. Panena inepa. Amunanga ichi ndikibongo.
Banji tisiyane pamene munali ndine one DJ Rodi ne munyanane tibwereso ndi nkhani za ndale pa 12 koloko ngati za 12 koloko tikumane mwina pa 1:30. Ndapita ndapituka ndathawa. Munali ndine one DJ Rodi ne pano pa radio lomwe alipo mmozi basi.